bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu kiganiro c'impemburo ndabaramukije amahoro ya Kristo. Turasanga ijambo riri mu vyahishuriwe Yohana igice ca mbere umurongo w'9 gushika kwa 19. Ivyahishuwe Yohana igice ca mbere umurongo w'9 gushika kwa 19 handitswe ngo: Jewe Yohana mwene so musangiye amarushwa n'ubwami no kwihangana biri muri Yesu, nari ku kizinga Patimo co mu kiyaga, bampora ijambo ry'Imana no gushingira intahe Yesu. Ku munsi w'Imana nari muri mpwemu, numva inyuma yanje ijwi rirenga nk'iry'inzamba rivuga riti: "Cubona ucandike mu gitabo, ukirungikira amashengero ndwi, ukirungike muri Efeso ni Simuruna ni Perugamo ni Tuatira ni Sarudi ni Filadelfiya ni Laodikiya." Mpindukira kuraba ijwi rivuganye nanje. Mpindukiye mbona ibitereka kwa amatara ndwi vy'izahabu, kandi hagati y'ivyo bitereka kwa amatara mbona usa n'umwana w'umuntu, yambaye imyambaro ishika ku birenge, yambaye mu gikiriza umukanda w'izahabu, kandi umutwe wiwe n'umushatsi vyari vyera nk'ubwoya bw'intama y'umweru canke nka sherege, n'inyonga ziwe zasa n'imbeya z'umuriro. Ibirenge vyiwe vyasa n'umuringa w'umwakaka utukujwe n'umuriro, n'ijwi ryiwe ryari rimeze nk'iry'amazi menshi asuma. Kandi mu kuboko kwiwe kw'iburyo yarafise inyenyeri ndwi, mu kanwa kiwe havamwo inkota ikarishe, mu nyonga hiwe hari hameze nk'izuba iyo ryatse umutari. Ndamubonye nikubita imbere y'inyundo ziwe nk'upfuye, maze anshirako ukuboko kw'iburyo ati: "Ntutinye, jewe ndi uwa mbere kandi uw'iherezo, kandi ndi muzima, nari narapfuye, kandi raba mpora ndi muzima ibihe bitazoshira, mfise imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Nuko wandika ivyo ubonye n'ibiriho n'ibizoba hanyuma y'ivyo." Imana ishimirwe ijambo ryayo. Mukundwa uriko uradukurikira canke abariko baradukurikira ari benshi, nkundira ndakwarira ijambo ni hariho umugisha wo guhindukira. Aha ku murongo wa 14 avuga ngo: "Mpindukira kuraba ijwi rivuganye nanje." Mpindukiye mbona ibitereka kwa amatara ndwi vy'izahabu n'ibindi vyinshi yagiye aravuga ngaha. Mu ntango z'uyu mwaka twinjiyemo, benshi bararaba imbere, benshi bariyumvira ico bokora muri iyi myaka 10 twinjiyemo. Muri uyu mwaka w'ibihumbi 2020 ni umwaka utwinjije muri deseni, mu yindi myaka 10 turiyumvira niki tuzokora, niki tuzoshikako. Muga kugira ngo ubishikeko nuko uhindukira ukaraba ivyo washoboye n'ivyakunaniye, ukaraba ubwizigwa bw'Imana aho yagukuye, aho yagucishije n'ivyo yagushoboje. Ivyo biduze kwizera kwawe n'ivyizigiro vyawe, bitume wizera kandi bitume wikosora aho ukwiye kwikosora. Ndasubiye ndakwere nti hariho umugisha wo guhindukira. Yohana ni umuntu yagendanye na Yesu. Yohana yari gushaka kuvuga ngo iryo jwi ndarizi. Yohana ngo yari ni wa mwigisha ngo ahora ashira umutwe wiwe mu gikiriza ca Yesu. Hariho abantu benshi ubu ariko arahusha ko yavuga ngo ndabizi, sinja gusenga ndabizi, sinsoma Bibiliya ndayizi, iyi verse naramaze kuyisoma. Ndakwinginze ugira umutima wo guhindukira, urabe iryo jwi rikubwira ngo raba, wumvirize iryo jwi rikubwira ngo umviriza canke raba, rikubwira ngo hagarara, rikubwira ngo iyumvire, rikubwira ngo raba neza. Hariho umugisha wo guhindukira ukaraba. Si uguhindukira uja kwifuza nka bimwe vya Mukaroti yari yabujijwe guhindukira. Oya, iri ni guhindukira kwibuka, ni guhindukira urimbura, ni guhindukira wiyumvira. Yohana yanditse igitabo giteye ubwoba, kiryoshe, kirimo amasezerano y'isi nshasha n'ijuru rishasha, n'ibibi bizokorwa ku isi n'ivyo turiko turabona. Ariko ibi vyose byatanguranye no guhindukira. Ndakwifurije guhindukira, urabe imyaka umaze mu rugo, uhindukire urabe imyaka umaze mu kazi, urabe imyaka umaze mu mashure, mu buzima, mu migenderanire yawe n'abandi, mbega bimeze gute, shitse hehe. Imana igushoboze
kugira ngo ushobore kuraba neza, kumviriza neza, bituma ushika kure. Imana iguhezagire, Imana igushoze kurimbura, Imana igushoze kwirimbura, kuraba hirya, kuraba hino, uhindukire. Guhindukira ni ukutaguma hamwe, ni ukugira icyo ukoze ukavuga uti hinge ndabe. Imana iguhezagire rero, Imana igushoze, Imana igushitse ku byo yagusezeranye byose muri uyu mwaka, no mu myaka iri imbere, no mu mezi ari imbere, no mu mayinga ari imbere, no mu masaha ari imbere. Imana ikugire neza nk'uko witeguye nawe. Urakoze.